APDCL solar project alam aputhak pen KAAC atum aphan APHLC atum pen lamvoi kipi. Anglong pen ta Guwahati rongsopi along bihu kekhan pen Guinness World Record along ariso ejang atum aphan certificate lapen tangka alo cheque keron pon. Kedamtang 1982 aningkan Dillai along Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen pachun pon thek apot kachepadukdun abangphu bangpi atum aphan KSA tiripi atum pen karcho lapen karlitang atum aphan kachikimo pon. Kohora Mandu Resort adung along kedo Adivasi arong along anke Golaghat District atum pen keparlo apor etji angring thetan. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. APDCL atum pen Karbi Anglong alongle 19,000 abighas en pen solar project nangkepiji pu alam aputhak pen non malom All Party Hills Leader Conference lapen non kachiri bom BJP, KAAC atum pen seme penang an lam chepangjar pon dotanglo. Labangso alam aputhak pen kedamtang Vosik niphai 30 arni KAAC asai hem along seme EM Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar, MLA Dorsing Ronghang atum pen pherangke amei ingni ponsi APHLC atum pen karbok pon alam abangke ahok kali pusi alanglitum pen lamklar si pi pon. Lapen APDCL atum aphan solar project nangkepiji pu alam aputhak pen seme lapu na KAAC atum pen ke longle allotment ta pi-etlo pusi EM Amarsing Tisso pen klardak pen pachini pon. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen 18,000 bighas solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle pek-etlo. Lapen ke laso project abangke 4,000 crore. Lapen la 18,000 bighas labangso pekpe aphrang ke haladak arong kedo atum aphan an sitame telo chingvai lapen chekroi rapsar pensi labangso a solar project aphan ke kepek ponlo. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha abang lapulo je ladak abang interstate a border, lahai border pen nene kacheraiji aphan sitame ilitum laso solar project dolo tangte ladak cherai pon unpo. Lapen ke arlo along jongsi mane sungdundetji, phodundetji alongle phelang sitame nane akesung dokokji pulote nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen along kaprek adim sitame kepek ponji aphan lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chesik ponlo. Nangpaklang oi. Number isi. Lapen ke rat aphan nelisi phone kelo si kether kehap lapen ke CM ta jongsi ladak jongsi mane jongsi laso alongle kacherai along padikdar dun yadun pulo tangte police panepji ajatji lason kether kehap labangke rat aphan kemanghu alam chot. Lahai abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemkle lapen alanglitum kipu je 15 kilometers adang abangke radiation kadokave dopo, kheti bati ta memedetji tang. Lasi lason kheti bati kadokave kememedetji, laso alam ta ave. Labangso alam aputhak pen seme lapu not APHLC asong japu Samson Teron pen seme puthot KAAC atum aphan lamvoi pibunthu. Labangso solar project nangkepiji pu pen ke Karbi Anglong along adui ahoi kecherai komji aphan pu abangke labangke rat atum aphan kepangmanghu chot. Lapen labangso solar project nangkepi pen ke rong arat atum sungvekji pusi All Party Hills Leader Conference asong japu Samson Teron pen ningje ponthu. Lasi labangso aputhak abangke APHLC atum pen ke chekroidun thekthe lapen chesongvekji pusi alangli pen ahin pen seme lapu not KAAC atum asodak pen pachini pon. Solar jongsi protection ji pulo tangte hedi, solar project songvek nangji pu alam ave. Solar project kopi apotsi abang kaprek state atum nang reject lo pulo tangte ladak radiation ahormu thetan dodak. Athema 15 kilometers away from the main place dei. Hadak pen 15 kilometer an ke sai chuti kelongle pote dak e-ok epran aphan kaheno thetan lo lake number one. Lapen number two abangke lalo jongsi border protect ji pulo tangte hedi institution vanme ke. Haladak thetan thetan college vanme, ason ason vanme, lapen non ason environment aphan jongsi itum protection piji pulo tangte plantation ta itum klem me ke. Forest department pen ta klem me, lapen rong ta kime, non abangke rat atum aphan kepamanghu aphan chot labangke. Nelitum kachini ateng pulo tangte, la habitation konatlo, where else will go? Lasi nelitum APHLC pen ke arjap thiplo, labangso kachesong abangke nelitum aphi chirurelo. Athema non abangke ilitum chini peme nangji, bang ta ka-reject tang a project lo lake. Pen kepachini ba kethan kangtung ke lahenlo, labangke ilitum longle ta nahokpo, keduk kelak alongle bang komantu akai pen chek inghin ke-e karche do, halatum alongle damde pusi pusita kosonsi damdedetpo. Automatic si lake 18,000 bighas pulote lake damvekpo lake. Local komantu aningkan pen kedo atum aphan non amat patta issue nangji. Setame lake project amen pen kali de. Project bidamde pin pen prapjin pen patta issue nangpada. Sixth Schedule lapu phuksi lapunat Bongo Sena mare keche aso atum abangke ason ason solar project pen chenglok kaprek prek industry nangkhuliji aphan Karbi Anglong longle aphan nangkacherai thipji aphan alanglitum nangkebor-i asai kedeng pon pusi All Party Hills Leader Conference amei pu J I Kathar pen klardak pen pachini pon. Assam government pen la Sixth Schedule backdoor pen, mane anung anatthu pen, anung anghap anatthu pen nangkelutsi Sixth Schedule kapiphuk ra Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongle an keche atum aphan kapacherai-etji aphansi alanglitum solar power plant pusi lamlo. Lapen ke along along kopine a-company nangpilutji aphansi bor-ilo, lapen non klembomlo. Borjan alongri a-constituency along 18,000 bighas, chiri suri 18 alongle solar power aphansi kipidetji aphansi keklemlo. Lake backdoor pensi keklem, anung anghap pensi nangkelutlo lake. Ilitum alongle keche atum aphan kapacherai-etji aphansi. Lapen keduk atum alongle keplang atum kacherai long-etji. Adani atum aphan, Reliance atum aphan, Ambani atum aphan kipi-etji aphan a-plan lo labangke. Lapen la-anchot ta kali, Langpher along ta suri 20 achiri, chiri suri 20 alongle lata solar power aphansi kipiji aphansi haladak ta klembomlo. Kedamtang Jangmi achiklo Guwahati rongsopi Sarusajai Stadium along semi bang 19,000 ariso ejang atum pen bihu kekan lapen labangso along semi cheng kethipdun bang 2,900 atum chengthipdun pensi Guinness World Record along amen chethapdunlo. Labangso bihu kekandun ariso ejang lapen cheng kethipdun ariso ejang atum aphan semi Assam Chief Minister pen inut abangphu bangphi along tangka 25,000 lapen certificate pipajirponji pu pasangpondet pen aphi Karbi Anglong District pen semi labangso bihu kekandun ariso ejang atum semi kedamtang Vosik niphai 30 arni Diphu Arboretum Craft Center asai hem along semi nong-e kipipajirpon lapen certificate semi pipajirpon. Labangso certificate lapen tangka alo cheque keronpon ahut aluhi aman pen HAD Minister Jogen Mohan, MP Horen Sing Bey, CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLAs, EM, MACs lapen Karbi Anglong DC pen chenglok kaprek kaprek man pen kedun ta chetongdun. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong এইটো আমি একেলগে আমি picnic arrange কৰিম। তাৰপিছতে আমি কিবা এটা উপহাৰ দিম আপোনালোকক। হ'ব? একেলগে খানা খাম, একেলগে নাচিম, আকৌ কিবা এটা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা কিবা এটা উপহাৰ। এতিয়া নকওঁ, এডভান্স নকওঁ আৰু। যিসকল বিহুৱা বিহুৱতীয়ে যোৱা 14 এপ্ৰিল তাৰিখে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ সৰুসজাইৰ যি বিহুৰ ৱৰ্ল্ড ৰেকৰ্ড কৰিছিল, সেই মুহূৰ্তত সাক্ষী হোৱা সেই শিল্পীসকলক আজি আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই এখন মানপত্ৰৰ লগতে 25,000 টকাকৈ এটা মাননি আগবঢ়াইছে। আমি আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমাৰ CEM, ইয়াৰ DC, ইয়াৰ MP, MLA উপস্থিতিত আমি আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে বিতৰণ কৰিছোঁ আৰু তেখেতসকলক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ আৰু ভৱিষ্যতে এই সাংস্কৃতিক পথাৰখনত যাতে দুগুণ উৎসাহেৰে কাম কৰে, এই জিলাখনৰ হৈ, মাটিৰ হৈ কাম কৰে, অসমৰ হৈ কাম কৰে আৰু সংস্কৃতিৰ যি বাতাবৰণ এটা সুস্থ কৰিব লাগিব, যাতে আমাৰ বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত সদ্ভাৱ সম্প্ৰীতি কঢ়িয়াই অনাত এই সংস্কৃতিয়ে একমাত্ৰ মূল হাতিয়াৰ। এই মূল অস্ত্ৰটো আমি সাংস্কৃতিক জগতখন আমি জীপাল কৰি তুলিব লাগিব। ঠিক তেনেধৰণৰ উদ্দেশ্য লৈ আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে আজি প্ৰয়াস কৰিছে অসমখন ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰত পঞ্চমখন ৰাজ্যলৈ নিব লাগে, পাঁচখন ৰাজ্যৰ ভিতৰত। তাৰ ক্ষেত্ৰত কাম কৰিবৰ কাৰণে এই উঠি অহা প্ৰজন্মই এক শক্তিশালীভাৱে তেওঁলোকে কাম কৰিব লাগিব। আৰু আমি যেনেকে বিহুক বিশ্ব ৰেকৰ্ডলৈ লৈ গৈছোঁ, আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাও তেওঁলোকৰ নিজৰ সংস্কৃতিটোক লৈ এনেধৰণে 1000লৈ লৈ যোৱা ইউথ ফেষ্টিভেলত অহা ইউথ ফেষ্টিভেলত প্ৰয়াস কৰিছে। খুব ভাল। এই সংস্কৃতিৰ ফিল্ডখনত কাম কৰিলে মই ভাবোঁ যে মানুহবিলাকক অন্তৰে সৈতে loss of culture means loss of identity। সংস্কৃতি জীয়াই থাকিলেহে আমাৰ জাতি জীয়াই থাকিব, আমাৰ পৰিচয় থাকিব। এই কথাবিলাক আমি সকলোৱে জানো। গতিকে মই ভাবোঁ যে সংস্কৃতিৰ দিশত চৰকাৰে, সাংস্কৃতিক বিভাগে যথেষ্ট কাম কৰিছে। কাৰ্বি আংলং এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ যথেষ্ট সংস্কৃতিৱান মানুহ আছে। ইয়াত যি সুন্দৰকৈ বিহু নাচি তেওঁলোকে গৌৰৱ অধিকাৰ কৰিলে, মাটিৰ সন্মান ৰক্ষা কৰিলে, মই তেখেতসকলক আমি পুনৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ। আৰু এই উঠি অহা প্ৰজন্মই সৎ মানুহ হিচাপে গঢ় লৈ তুলি তেওঁলোকে যাতে আগন্তুক দিনবিলাকত এই গোটেই ধাৰাটো বোৱাই লৈ যাব পাৰে, মই তাৰ কাৰণে আমি শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। এই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংস্কৃতিক দিশত অতি চহকী আৰু তেওঁলোকৰ এই চহকী সংস্কৃতি, কালচাৰ আজি বিশ্ব দৰবাৰত নিব লাগিব, তাৰ কাৰণেও কাম কৰিবলৈ আমি তেখেতসকলক আহ্বান জনালোঁ। ছাৰ, আজি কিমান গৰাকী দিয়া হ'ল শিল্পী? আমি 75 গৰাকী বিহুৱা বিহুৱতী আৰু ন গৰাকী master trainer, total তেওঁলোকক আমি 84 গৰাকীক আমি কৰা। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং বেলেগ, মই তাত গৈ পুৱাতে গ'লোঁ, তাত 11 বজাত মই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাত তাতে 50 গৰাকী বিহুৱা বিহুৱতীক সন্মান জনাইছোঁ। আৰু তাৰ আগতে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নিৰ্দেশ বা অনুক্ৰমে এই পথ সুৰক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত, সজাগতাৰ ক্ষেত্ৰত এখন বাটৰ নাট হৈছে, ইয়াতো তেনেধৰণে বাটৰ নাট হৈছে, যাতে আমাৰ উঠি অহা সম্ভাৱনা যুৱকসকল বা ব্যক্তি কোনো মানুহ এনেকৈ পথ দুৰ্ঘটনাত নহয়, তেওঁলোক সজাগ সচেতন। ট্ৰেফিক ৰুলবিলাক আমি যাতে সকলোৱে মানি চলোঁ, তাৰ ওপৰতো প্ৰতিখন ৰাজহুৱা সভাৰ আগে আগে এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী ল'বলৈ আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে এটা নিৰ্দেশ দিছে। সেই নিৰ্দেশো ইয়াত আমি পালন কৰিছোঁ আজি। ধন্যবাদ। CM sir, আপুনি এটা অফাৰ কথা কৈছিলে, আজি ৰাজহুৱা কৰি দিব নেকি মিডিয়াৰ আগতে? Labangso bihu kekan along Karbi Anglong District pen ariso ejang atum pen seme KAAC atum pen seme nong-epi pajir ponji pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningjepon. নাই, এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলঙত এটা এইটো গোপন আৰু গোপন ৰাখিছোঁ, মানে ছিক্ৰেট। তেতিয়া তেওঁলোকৰ ছাৰপ্ৰাইজ গিফ্ট বুলি কয় এইটোতো। পিছত আমি তেতিয়াই ঘোষণা কৰিম, তেতিয়াই দি দিম আৰু এইটোতো। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি নাচনী আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে উপহাৰ দিম। আপোনালোকৰ ৰিপৰ্টাৰবিলাকক সেই মই মাতিম আৰু। তাৰমানে হ'ব। তেখেতে আৰম্ভণিৰ পৰাই সহায় কৰি আছে। এই Non kevangji 2024 aningkan Arkoi achiklo Diphu Karbi Jutang Aklam along sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep kechok mate Sertalin ketalon ponji pu pacherap aponsi KCS tiripi atum pen patirpi ponsi Borjan constituency keparlopon Dillai along sitame ingdeng nerkep Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon kepachun pon thek lapen labangso ketalon pon along kechepadukdun abangphu bangphi atum aphan sitame karcho lapen karlitang atum aphan sitame chikimo asai dengpon. Adap porphai kep apor malom pensi Kru Rangsina Sarpo aphan KCS tiripi amei pu Chandra Sing Kro pensi Kru Rangsina Sarpo aphan thokjir pon lapen chikimo pon. Laso adunthu lapu anat KCS along klembangphu bangphi atum karlitang atum aphan sitame tirim taram chongduk ponsi hirjume chohang ponthu. Barithe Teron, Ramsing Rongphar, Joysing Ingti. KCS tiripi amei pu Chandra Sing Kro pensi KCS lamba ingthur ponsi than pajirmi pon. Karcho lapen karlitang alam kachikimo. Pini dak Dillai ahavar along nelitum ingdeng hini an nanglelo. Sipini labangso labang amei along chitang. KCS tiripi amei pu Chandra Sing Kro pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen EM Surjya Rongphar, Karbi Language Board Chairman Nobin Terang lapen ke-ongdung Karbi Jutang Jubat kachinghon kethe keding atum ta chetongdun. Kedamtang 1982 aningkan pen ingdeng nerkep Karbi Riso Nimso Rong Aje Dillai along kepaman pon along kachepadukdun abangphu bangphi atum aphan sitame nong-epi pajir pon. Lapen kevangsilang Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin ketalon pon along sitame mesen pen kepachun pon thekji aphan sitame havartin atum aphan sitame KCS tiripi amei pu Chandra Sing Kro pen choningri pon. Kethom an Karbi Anglong along Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam dolo. Sehal alongtin Riso Nimso katalon dam keklem kechepaduk tang atum aphan Sertalin asengkan pen pacherap ponsi tiripi amei ahin pen kedeng an aphan karcho lapen kekarlitang an aphan kachekimo, labangso asai ingdeng nelitum dengponlo. Si neli pini dak Dillai ahavar along abangke pini ingdeng hini asonsi nanglelo, tumi dik abang nelitum Hamren damlo. Lason thakthak si non niphai 8 arni abangke Howraghat damji. Lason thakthak si along along nelitum kadokave along 13 adim an nelitum humri damji. Si kepajutsi abangke Diphu alongsi klempo. Diphu along hadak batai phli an bak do. Pen anparta me 1994 pen non an abangke Taralangso alongsi hirplung pen hadaksi ke rong aje nangtalonbomlo. Lasi lahenlo nelitum akamatha abangke keklemtang atum kechepadukplup ajoine, angthun kepachimipedet ajoine si pini Sertalin an si nangkachok nangtalonlong. Lasi nelitum Tiri Amei ahin chingvai bade krim pen aphi Sertalin pen bachar aponsi la keklemtang anuttin abangphu atum aphan, abangpi atum aphan thangnat le pi pajir move pusitame aman alo pa ke, pohe pa ke pajir dam nangji pu labangso asai angdeng si pini dak Dillai ahavar nelitum nangle. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon jasemet pet ke ohor angkang mate pirthe along sitame nongnam kachethang klong Kaziranga National Park kedai khlok mate Kohora angkang Nondo Basti aphan abangke jasemet pet ke Adivasi atum aphan sitame lapunat Golaghat District atum pen varsai kipiponji kemesen ajoksi Golaghat District kedunjoiji si angri dotanglo. Pinpur dam melo hako ahut abangke Noida Basti mate Karbi Anglong alongsi alanglitum sitame Kohora polling station alongsi alanglitum ke vote sitame nangchokdunbomlo. Bonsitame non ove kimi atum aphan ke lapunat Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelangpon kepangkre ave lapen Golaghat District atum pen kelangpon mate kachingthur avarsai kipipon kemesen ajoksi labangso havar arat atum do-an sitame lapunat Golaghat District anatsi voter ID cheselam pensi Golaghat District anatsi vote sitame chojokdunbomlo. Lapu anchot kalilang labangso havar arat atum aphan sitame Golaghat District atum pensi longle patta sitame piponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum pen sitame Karbi Anglong adui ahoi kechelangdun ardi kepi akenangsot do. Kali pulotangte lahai adui ahoi do-an arat atum pen sitame kaprek kaprek a-district along kedun lapji aphansi angring thetanglo. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. আপোনাৰ পৰিচয়টো আগত ক'বচোন। হা? আপোনাৰ নাম আৰু আপুনি ইয়াৰ গাঁওবুঢ়া নে? অ, পুৰণা নিচিনা থকা আমাৰ দেউতা আছিলে। হয়। ফাৰ্ষ্ট হ'ল এইটো নন্দ বস্তি বুলি কয়। আমাৰ দেউতাৰ নাম আছিলে নন্দ। তে নন্দৰ ল'ৰা মই হয়। হে? এতিয়া আৰু এই বুঢ়াকেইটা মৰি গ'ল, এতিয়া ল'ৰাটো ময়ে আছোঁ। সেইখিনি এতিয়াও ল'ৰাবিলাক, আগৰ মানুহ দুজন মৰিলে তে চাৰিজন ওলাইছে, তে ভোটততো নাম ভৰালে হ'ব। এতিয়াতো তেনেকে মানুহ নাই নহয়। এতিয়া আপোনালোকে বসবাস কৰিছে ইয়াত। এতিয়া মাটিটো পট্টাটো আপোনালোকে প্লেণ্টৰ পৰা কৰিছে নে, নে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কৰিছে? এতিয়া ধৰক এতিয়া গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা কৰি আছে। কৰি আছে ন? কাৰ্বি আংলঙতো হেৰি কৰি দিয়া নাই। কৰি দিলে, কাগজটো কৰি পট্টা কৰি দিলেহে আমি পাম। আৰু আমাক কৈ পেলাই দিলে পট্টা হাতত পালে নাপাম। আপোনালোকৰ এইটো পট্টাটো পাবলৈ কাৰণে আপোনালোকৰ চৰকাৰ ধৰণে কাম কিবা কৰিছেনে নেকি? মানে পট্টা এপ্লাই কৰিছে, বি ফৰ্ম এনেকুৱা ফিল আপ কৰিছে কৰি দিম বুলি কৈছে, পিছত গৈ গৈ কৰা নাই। নহয়, আপোনালোকৰ মানুহৰ পৰা এইবিলাকতো কামটো কৰিব লাগিছিলে। এতিয়া ৰাইচিং আছে। এতিয়া এইবিলাক মানুহবিলাকতো আৰু জানে। সূৰ্য ৰংপি আছে, এইকেইটাতো জানে, এইকেইটা ইয়াৰে মানুহ হয়। এতিয়া সিহঁতক এইকেইটা মানুহকেইটা বনাই দিব লাগে। অ, আপোনালোকৰ এতিয়াতো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ লগত থাকিব নে গোলাঘাটৰ লগত থাকিব? এতিয়া, এতিয়া আপুনি অন্তৰত ভাষাৰ পৰা কৈ দিয়ক, মানে আপোনালোকৰ নাই, এতিয়া কোনখিনি চাইডত থাকিবলৈ মানে মন কৰি আছে? এতিয়া যিফালে সুবিধা পাব, তো সেইফালে কৰিব। এতিয়া যিফালে সিহঁতি সুবিধা দিব আৰু। সি সুবিধা দিলে ইয়াৰ ফালে কৰিম, সি সুবিধা নিদিলে তাৰ ফালে কৰিব লাগিব। এতিয়া আমি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা সহায় কি কি পাইছে, এইটো কওকচোন। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কি সুবিধা পাম? এই চাউলটো এনেকৈ কৈছে, দিয়া নাই, লোৱা নাই। চাউল নাই পোৱা ন? নাই পোৱা। আৰু চৰকাৰৰ পৰা দিয়া ঘৰ, সৰু ঘৰটো, PMAY? সেইটো পাইছে, আমাৰ ভাইটো পাইছে আৰু আমাৰ গাঁৱৰ মানুহ পাইছে। কেইটা পাইছে? এই তিনিটামান ঘৰ পাইছে। তিনিটামান পাইছে ন? আৰু প্লেনছৰ পৰা কিমান দিছে? প্লেনছত নাই। প্লেনছত নাই ন? সেইটো মিছা কথা কৈ লাভ নাই। Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.